Iriene ni guntu kumwe taunine ya Maua aria kwithagirwa na kuriana kwa ruuji na kinya aria akari bonekaga gwita gukara ndi iria bakwenda kunogokia mathuganio na kinya kuringa mbicha. Amwe nabo antu aja ni kwithiritwe kugikujirirwa mantu ja mathuku jario guciuragira ku na kinya miiri gutewa nyuma ya kuuragirwa guntu kungi. Mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi ni agutumurikira rugono ruru rwa mwanya rwegie nkwaga ya chia Iriene, na giki ni gichunchi kia mbere. Bakwigua! Baba ibarariete kwiya! Twone turia iturambiti kiriero! Mujana ucio ii! Tura ruuyine, na baba obuo atura. Ingono cia mwanya na cia kumakania cia Iriene muciini o Maua. Muntu uu eejire rukiri, eeja arungama au gukara nthi na kwigera ruujine na kwonekana kinya akija akara nthi. Arita nguo acoka atigwa na kabande kaana uu, iraugire kena mee kwina mairo riu aumire ruuine, ena mana mongo ira ajikua uu wire mwaki, irenamire ndereba. Ungi atite wokwa nwe ruui rwa mukuchia, na unkuma kuo twamwachia. Ni iria riri gatigati ka mucii o Maua, gicigoone kia ubunge kia Igembe South. Iria riri ti antu babaingi, bamwe akari na bangi ageni baria mirite jagwa ku nyuma ya kurerwa guntu mwanya mwanya. Iriene ni antu bakwija kunywira bangi. Bauma Maua na arora tauni, bakeja kunywira bangi Iriene na arora, na kinya umalaya nibo baingirie Iriene na uku tutina usalama Maua. Tu turi ekuru tu tutiitanirira ciao kugiokinya thaa 2. Tutiumba gwitaniria au nontu bukiramba baria bari aa Iriene ri. Iria jaria jathithikaga ku wa kujona akaruma biara, na wa kujaigua akamaka na kurigara imbio itaga na mbere Iriene riri. Gukara yaka twina ciongwa na bikuritwa bia muundu tutiubielewa. Kethira kwi bo beya kubuithia micemanio Iriene kuu utuku, ontu twikagua baba na uwezo bo beya kubuithia micemanio. Itikubua uu ekurita ciongwana. Itwiji kwithira kwina mathabau, altars, na mathabau jaria jomba kwithira jagi operate, rimwe na rimwe jagatuma jambiria gwitia sacrifices. Na mathabau jaijo tukuuga atiri, riitwene ria Jesu, kinya ikeja kwithira jari mathabau jokiritwe imbio, Iriene ritibati kuuraga antu, na ikio twijite kuuga atiri, tutibati gucoka traditional, tutibati gucoka kuthithia mantu jaria twathigia tutije Jesu na tutije Murungu. Itubati kwithira twina misingi ya kumenya kwina Murungu, na into biria twathithagia riria tutaija Murungu, biria twaritaga riria tutaija Murungu, tukarita mburi, tukarita ng'ondu, tukarita into bibingi bia igongwana. Biu biakurukirwe nontu i Jesu. Jesu araritwa kigongwana kimwe na kia mwisho. Guti igongwana bingi tubati kurita. Kaumo kariitwa Maua ni gaiku, aka ruuji ruru igaiku, na imbio itwire kuma kiambiriria. Ituthikirite ngono cia akari, akuru ba gukurakura bari na kirira, na kinya ngono cia nthuki mwanya mwanya, kuringana na untwire bwa Amiru ba miena iji ya Igembe na Nyambene iri yonthe. Niitagwa Maua, lakini Irukone. Gutiro ya bwa town. Iitagwa Maua, na riitwa Maua, na aria umire batiumba kumenya. Riitwa Maua ini mbumba kwija kueleza history yayo afterwards. Riitwa ria Maua, akwi nture ii, miunda ii nani ekire tu, iu ingi ni akira ng'ondu. Riitwa Maua, i baba okwa Laishena mwene riitwa Maua. Riria aitaa maamba nontu niwe waambaa Court of Appeal, baambira ara koti iri thaa ii, beeta ara nyomba cia IEBC iri, abeera, "Twitei au kwina Maua, ikwari na Maua ya DO." Baeta kienine kiria ara kenda omba kuita maamba. Kwou riitwa Maua i uuni nontu i my father wariitire Maua. Au ndio aandite Maua, nio kwambiririe riitwa Maua. My father ari wa koti iria cia mbere cia Mungeretha. No wamba Court of Appeal, maamba yaambwa yonthe, iria yaambagwa i kiama kiria kia Barasa, etagwa Laishena. Na njira inkui tauni ya Maua, mucunku atenda o miaka Maua, mbigagua yenda wakwa Kioi, kuringana na mbigagua. Lakini kurarema nontu bwa antu batendaa mucunku reserve. Indi baria yaraka ta, au, ndio ai kwi, au irio yaere Maua nduka irambia gwakwa. Mantu a kwigara ruuji Maua kinya na waki nduka ira kuonthe na u lami iri kwari ruine irimba. Riria lami yekairwa 1980s, irio kirima kii kienjirwe, kuratuika mithetu yenjwe kenda ita gukiria na ara ira barabara, na indi ii turi nio barabara ya mbere. Iria ni ya 1980, ii nio main road iria yaaki ni Mungeretha mbere. Ii yaakawa ni aciari betu bakiwatawa bakamika na maiya. Antu ibakuirite aa, muthaka o Jasho nakuirite aa. Ungi o Ntwekandi nakuirite ara twi twana, mwekuru wa Ntona Bea narakuirite aa. Ithe wa MCA, ithe wa Margaret Ntokumari nio akuirire aa. Kuu rui ruu rworwete antu ba maana, nontu mukuru uu abui kwaana kwawe akuira kuo. Na mwana kinya kethirwa ai na mboi itekari ati abui witwa kwira kwa ina ti ukwira ruine. Kenda antu beya kuua atuwikia na ichwa anga ature na batire ikacia areka ariuka. Antu ibareke michetho kinya Murungu. Nontu ibachethete muno. Kuuga ngwikia na ichwa yari, indi imoyo umucokeria. Utibio biarere au, thirikari ni ndiru na mantu jau. Bobo ya piu bathithie drainage ira. Kiari kiuruko kia Murungu, na kinya ciborwa mbere, nkunga nainirawa ni antu barathanya, cibwetu nto mugambi ukendia nthi, ukendia riene kiuruko kia Murungu. Kimila gikiendelea kinya riria antu bete utano, bekinyangire, bateira iriene ati ati. Ni iria rikwirikanire akaninue gutonyerwa, na bukarega ikuthingatira gicunci kia biiri kia rugono ruu, kumenya ni atia gwakaraga bubwaunwa, na uria mwanka nandi kumbi gukara tontu antu bakire ku. Na bungi, mibango iriku thirikari iri nayo? Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.